hours later. Ay, thank you Lord Jesus. Nakahuli din. Nakahuli din. Oh, ada. Tingnan guys. Oh, sige. Sige. Huwag kang makawala. So yun guys. Sirit na naman. Fish on. Huwag kang makawala. Sige. Lumaban ka, Brad. Ah. Andyan pa. Sige. Andyan sa guys, oh. Huwag kang makawala, Brad. Oh, fish on guys. Laking balo. Guys, oh. Yan guys. Guys. Ang laki. Woo! Ayan. Napakalaki guys ng balo. Guys, oh. Napakalaki ng balo guys, oh. Woo! Ganda ng laban guys.